Балыыһаларга кумааҕы медицинскэй картаны электроннай көрүҥҥэ көһөрөллөр. Туһааннаах үлэ медицинскэй информационнай систиэмэ иитинэн ыытыллар. Аныгы ньыма олоххо хайдах киирэрин сиһилии кэлэр матырыйаалга билсин. Кырачаан Степа бүгүн Елена Кириллинаҕа көрдөрүнэ кэллэ. Онуоха уопуттаах эмчит кичэллээхтик бэрэбиэркэлээн баран сүбэлээн ыйан-кэрдэн биэрдэ. Итиэннэ туох баар иһитиннэриини электроннай картаҕа киллэрдэ. Оччотугар кыра киһи салгыы атын кабинеттарга уочараттаан олорбокко, быһа болдьоммут чааһыгар киирэр буолла. УЗИга рентген кабинетка направляйдыырбар бу манна же олороммун направляйдыыбын холобур курдук бачча чыһылаха бачча чааска диэммин онно ылан ыытан кэбиһэбин онно рентген кабинекка көрөннөр аха боҕонураатах тиийдэҕинэ түмгүн игин уже биэрэн ыыталлар манна көрөн олоробун. Ыарыһах медицинскэй картатын электроннай көрүҥҥэ көһөрүү программата ааспыт сылтан тэтимнээхтик олоххо киирэр. Билиҥҥи туругунан куораттааҕы инфекционнай балыыһаҕа 20 тыһыынча кэриҥэ картаны аныгы ньыманан толордулар. Кумааҕыттан электроннайга көһүү бастатан туран бириэмэни сүүйэр. Иккис курдук биир сиргэ түмүллүбүт информациянан быраас түргэнник сирдэтинэр. Ол эбэтэр ыарыһах туруга лабораторнай анализтарын түмүгэ ханнык эми-тому испитэ барыта ыйыллар. Аптека диэн эмиэ модуллаах. Бу аптекаҕа буолла холобур быраас эм аныыр уонна дьэкини көрөр. Аптекабытыгар төһө холобура бу ампициллин хаалбыт эбитий? 200 түрдэн биир, например, упаковка хаалбыт. Онтон кини биир упаковканы боҕоҕо, например, аныыр. Баччыкыйдыы таблетканы маннык-маннык диэн очоҕуна бу компьютерга автоматически ол көҕүрээн иһэр. Эмчиккэ да, дьоҥҥо-сэргэҕэ да икки өттүттэн туһалаах сонун хайысханы билигин республика үгүс балыыһатыгар туһаналлар. Бу күҥҥэ 1 700 тыһыынчаттан тахса электроннай медицинскэй карта толоруллан, нэһилиэнньэ 80 бырыһыана хабылынна. Хотугу улуустарга, арктическай улуустарга, ыраах уонна улуустарга иһин биир кэккэ ыараханнардаах. Ол, ол аата били сибээспит мөлтөҕө эмиэ иһин биир дьайар. Сибээс өттө туорайдаатар даҕаны 2019 сылга республика дьоно барыта 100% электроннай медицинскэй карталаах буолуохтаах. Маны тэҥэ мобильнай сыһыары көмөтүнэн балыыһаларга регистрациялаһан курдук сонун сүүрээни олоххо киллэрэр сорук турар. Екатерина Носова, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Чекускай.